Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Ma ca Allah. Xir Allah, xir Allah, xir Allah. Wallah, nessen lɣaci akka, ṭṭalaben deg Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, la ssuturen deg-s ad ten-yaɣ deg umkan-nni. Neɣ lḥadit iṭnin n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg wacu i t-iqarren ɣer lǧihad, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: جهاد الكبير والضعيف والمرأة الحج والعمرة. D wagi i d lǧihad-nsen. Lɛebd ameqqran, d lɛebd i yellan, yeɛni, azul ur yezmir ara ad yili d aǧundi, d aɛsekri, ila axirih, deg lǧihad, neɣ d tmeṭṭut, yenna-k widak-agi lǧihad-nsen, d lḥiǧ lwaḥid d lɛumra. Neɣ lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: من حج فلم يرفث ولم يفسق عاد من حجه كيوم ولدته أمه. Wala iḥuǧǧ. Ad yuɣal am llufan-nni, am llufan-nni, ulac ddnub, ulac ddnub ɣef yiri. Ad s-yesmeḥ kullec. Ad s-yesmeḥ kullec, walakin ad neldi taṭwiqt akka a ccix, belli ad s-yesmeḥ Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ayen yellan d lḥuquq n Sidi Ṛebbi, d izerfan n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wamma ma yella mazal la ttayalen-as medden, lazem ad tt-iṣeffi gar-as-d lwaḥi d lɣaci. Lɛulama-nneɣ qqaren-d: حقوق الله مبنية على المسامحة، وحقوق العباد مبنية على المشاحة. Lmusamaḥa, yeɛni Ṛebbi lɛalamin, ma yella txedmeḍ lḥaǧa i yellan, yeɛni teffeɣ, texṭa abrid, teffeɣ i lḥudud n Sidi Ṛebbi lɛalamin, uɣal kan ɣer ɣur-s, testeɣfreḍ, tettubeḍ ɣer Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, wa tili rubbama gar lmukeffirat, yeɛni ara yemḥun ddnub-ik a bnadem, d lḥiǧ. Wamma, ncallah, walakin lḥuquq n yemdanen, tayi, arma terriḍ lḥuquq n, ad tṣeffiḍ leḥwayeǧ-nnek. Win ara iruḥen ɣer lḥiǧ, umbeɛd ur d-icɣel ara d lḥaǧa n diri deg lweqt-nni n lḥiǧ, ulac la rrafet, la lfusuq, la lǧidal, kada, akken i k-yenna Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Ma yella yexdem yiwen lḥiǧ-is akka, u iḥuǧǧ s teḥlal بإذن الله تبارك وتعالى, ad yuɣal deg ssinna irad-d bnadem. Am ass-nni i t-id-turew yemma-s, yeɛni ulac ddnub merra, yemḥa-yas Ṛebbi lɛalamin merra ayen yezwaren di ddnub-ines. Wakadalik, yella yiwen n lfeḍl iṭnin, mačči kan i win ara iḥuǧǧen, xaṭer nekni, meḥsub a ccix, llan lfuqara, llan lmasakin, llan ḍḍuɛafa, llan widak yuḍnen, widak umi iserreḥ ara Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, walakin kull lɛayla, kull quartier, kull taddart, llan kul seggas wid ara yettruḥen ɣer lḥiǧ, nettweṣṣi-ten, neqqar-asen dɛut-aɣ-d. Liannu dduɛa-ayi ur d-iwi ara yiwen, yeɛni ad istehzin s-yes, yeɛni ad s-yessedres di xersum ass n Ɛarafa. Yenna-k Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yedɛa: اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج. Yedɛa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u dduɛa Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam mustajab. Yenna-yas: Ya Ṛebbi lɛalamin, tɣefreḍ i kra yellan d lḥaǧ, d kra winna i s-yedɛa lḥaǧ-nni. Yeɛni, mi ara tawḍem ɣer dinna lḥuǧǧaǧ-nneɣ, ur bexxlet ara atmaten-nwen, tisetmatin-nwen, lehl-nwen, lǧiran-nwen, leḥbab-nwen, yeɛni, ur nbexxlet ara dduɛa-nwen, tamurt-nwen yakk, ɛla kulli ḥal, ur nbexxlet ara, xaṭer atan Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala s i yewɛed Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad s-d-yestajeb Ṛebbi lɛalamin ɛezza wa jalla i lḥaǧ-nni, d kra win yellan, yeɛni, isteɣfer-as, ad s-isudd Ṛebbi lɛalamin, yeɛni, dduɛa-ines. Ad k-ibarek Ṛebbi. Amin, ncallah. Ad naweḍ lmeɛna nniḍen, tani aqal nedda ɣur-s. Naɛam, ncallah. Af anwa i yewjeb lḥeǧǧ? Walaw tesɛeddaḍ-t-id kan akka, tura, af anwa i yewjeb lḥeǧǧ-agi? Tamenzut, a ccix, yewjeb ɣef yineslem. Ur yewjib ara ɣef lɛebd yellan mačči d ineslem. Tis snat, yewjeb ɣef lɛebd ara yilin d lmukellef. Lmukellef yesɛa sin n lewṣayef. Ad yili d lɛaqel, yernu amexlul, ameslub, yettmeyyiz timsal. Wayi ur yefriḍ ara fell-as. Win yettmeyyizen timsal d lɛaqel, wayi yefreḍ fell-as lḥeǧǧ. Yefreḍ ɣef lmukellef, lmeɛna-ines lmukellef ad yili d lbaliɣ. Yeɛni, ad nini 14, 15 n sna, d asawen. D asawen. U lmedheb-nneɣ, yeɛni, lḥemdulillah, yefreḍ lḥeǧǧ, mačči ɛla lfawr, ɛla ttaraxi, yeɛni, lmedheb n Limam Malik, ɛla ttaraxi, lmeɛna-ines, yeɛni, wicqa yedda lɛebd di leɛmer ciṭuḥ akka, 40, 50 sana, kada. Mačči am lmadahib nniḍen. Mačči am lmadahib nniḍen, llan lmadahib ad k-yini yiwen yesɛa kan kada, lazem ad iruḥ ad d-iḥuǧǧ. Mulac ad t-id-yeɣrem, yeɛni, ad yuɣal amzun d lqeṭyan, yeɛni. Fa ida bih, ida lmeɛna, lḥemdulillah, yeɛni, Idan yewjeb ɣef yineslem, yewjeb ɣef lɛaqel, yewjeb ɣef lbaleɣ, yewjeb tura deg zzman-nneɣ ulac ɣef lḥur. Lḥur, lɛebd aḥurri, ilelli. Aklan ulac. Aklan ulac, walakin zik-nni llan waklan, ur yewjib ara fell-asen, xaṭer ayen melken d ayen i yemlek sidi-tsen. Yewjeb ɣef winna yellan yesɛa listiṭaɛa. Listiṭaɛa. Tazmert. Tazmert. Listiṭaɛa. Snat leḥwayeǧ, tazmert, tazmert, llant tlata leḥwayeǧ, a ccix. Snat leḥwayeǧ i urgaz, ad ternu yiwet lḥaǧa i tmeṭṭut. Snat n leḥwayeǧ i urgaz, listiṭaɛa, yeɛni di lǧetta. Ṣṣeḥḥa-ines. Ṣṣeḥḥa-ines. Yezmer ad yeddu, ad yelḥu, i usemmiḍ, ad yelḥu, yeɛni i uqebli, yiṭij, ad yeṣber, yeɛni yefka-yas Rebbi ṣṣeḥḥet lbaden i lɛebd-agi. Tella listiṭaɛa n udrim. Yeɛni, zik-nni qqaren adrim-agi azal n ṛṛaḥila, yeɛni ṛṛaḥila, lwaḥid d lqut. Wa ayen ara d-yeǧǧ, ɛla kulli ḥal, i lehl-is daɣen deg leɣyab-is. Yeɛni, yesɛa lqudra ad ixelleṣ abiyyi, yesɛa lqudra deg idrimen, ayen ara t-yeǧǧen, yeɛni, ad iɛac dinna di Mekka, matalan, ha? 35 yum. Matalan. Di Mekka weḥd-s ad yesɛu 28, ama d 25 yum. Ma ca Allah. Ma ca Allah. U yerna yeǧǧa-d, yeɛni, i lehl-is ayen ara ten-yekfun. Umbeɛd qqaren-d, yeɛni, lfuqaha, deg listiṭaɛa-ina, yezmer yiwen ma yella meḍmun annu ad s-d-kecmen iṣurdiyen, yenxeṣ ciṭuḥ, matalan, lɛebd, yezmer ad d-yerḍel, xaṣṣatan llan lɛibad ad gren tasɣart, umbeɛd ad iger Rebbi ɛezza wa jalla ayen ara d-yegren, ad s-yečč, matalan, kra n iṣurdi, ad yuɣal yenxeṣ. Hal ya tara ad yesqeṭ fell-as lḥiǧ, neɣ ad as-nini, madam teffɣeḍ-d di tesɣart, yeɛni ruḥ ad isahel Rebbi subḥanahu wa taɛala, u ad yeqbel Rebbi lɛalamin, wicqa terṭelṭ. Fa nnan-ak lɛebd ara yilin, yeɛni yesɛa lmedxul, yeɛlem belli ad yuɣal yezmer ad ten-yerr, walu kan s ṭṭula, maɛlic, ad iruḥ ad yerṭel. Walakin lɛebd ur iseɛɛun ara lmedxul, walu kan matalan yeffeɣ-d di tesɣart, llant temɣarin akka, matalan, kada d lweṛt-is d-yusan, umbeɛd tejmeɛ-iten akka ciṭuḥ ciṭuḥ, matalan, yeɛni, umbeɛd ulac, ur tesɛi ara lmedxul, matalan, yusa-yas-d deg lweṛt-nni kan, mačči d tacehṛit i d-yettasen. Dagi qqaren-d, yeɛni, lfuqaha, wagi, madam yuɣal ur yezmir ara, idan ur yesɛi ara listiṭaɛa. Wamma lɛebd ara yilin ttuɣalen-d keččmen-d iṣurdiyen, d ttajer, neɣ d acehhar, neɣ kada, wicqa, yeɛni, ireṭṭel-d, wa ten-yerr men beɛd. I tmeṭṭut, a ccix, ad d-nernu tamsalt n lmeḥrem. Nekni, yeɛni, di lɛurf lǧazayri, nekni lmeḥrem-agi, axaṭer yebɛed lḥal, kada, 6000 kilumitr, fa deg lɛerf-nneɣ, yeɛni, ad yeddu lmeḥrem d argaz n tmeṭṭut, d mmi-s, d gma-s, d mmi-s n gma-s, d mmi-s n weltma-s, d xali-s, d ɛemmi-s, d ɣwali-s, d widak-agi umi nettsemmi, yeɛni, lmaḥarim n tmeṭṭut. Walakin, yeɛni, ttexfif, liannu bac ad nxeffef, yeɛni, ɣef lmumen tura, lbeɛd-nni s l'avion yuɣal yegzil-d. Tezmer tmeṭṭut, yeɛni, fi rufqa amina, xaṣṣatan ma yella nekni tura di lqanun, Allahu aɛlam, 46 sna. Tasawent, wicqa tella gar rufqa, ad teddu d timsiɛt-a yelhan, ɣas a Rebbi ur tesɛi ara, yeɛni, lmeḥrem, yiwen i s-iqerben ara yeddun did-s. Wamma ma yella tesɛa 46 sna ɣer deffir, yeɛni 45 sna, neɣ 40 sna, neɣ 35 sna, neɣ 30 sna, neɣ kada, ḥetta d lqanun, yeɛni, yefreḍ ɣef tmeṭṭut i wakken-nni ad yeddu, yeɛni, yid-s lmeḥrem. Fa ida bih ma yella tella tmeṭṭut ur tesɛi ara lmeḥrem, ur yettmekken ara ad yeddu yid-s, yeɛni, lmeḥrem, ad tuɣal amzun ur yefriḍ ara fell-as, yeɛni, lḥiǧ, yeɣli, yesqeḍ, wayen neqqar yesqeḍ, yeɛni, wujub n lḥiǧ ɣef fell-as. Idan listiṭaɛa n tmeṭṭut, ṣṣeḥḥa, adrim, lwaḥi d lmeḥrem. Listiṭaɛa n urgaz, tazmert, yeɛni d lǧetta, waḥi d udrim. Yella yiwen n sswal yettɛedda waya. Yella yiwen, win yemmuten ur d-iḥuǧǧ ara. Linaba, yeɛni. Ur s-yessaweḍ ara Rebbi, balak lweqt-nni ulac. Umbeɛd imi yemmut, dderya-ines neɣ wi s-yettilin, yefteḥ Rebbi fell-asen, ḥuǧǧen-d iman-nsen, bɣan ad s-id-ḥuǧǧen. Dagi yiwen. Tis snat, yella yiwen ṣṣeḥḥa-ines. Ṣṣeḥḥa-ines ur tesmiḥ ara, ur yezmir ara. Ad iruḥ ad iḥeǧǧ. Yezmer ad iḥerrek iceṭṭiḍen-is, wala yezmer ad ilḥu, wala ad idegger. Ma n ṭṭebba, yesɛa yiwen n lehlak. Imejjayen qqaren-as memnuɛ, ur ilaq ara ad truḥeḍ. Hal wagi yezmer l'inaba, akken i d-tenniḍ, ad inub yiwen fell-asen, ad iruḥ yiwen deg ubdil-nsen? Tamenzut, ad nehder ɣef l'inaba, bac yiwen ad iḥuǧǧ lemkan wayeḍ-nni, lazem ad yili iḥuǧǧ d netta yakan. Tayi tamenzut, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesla yiwen uṣaḥabi akken ad d-iɛawed Sidna Abu Hurayra, yenna-ak, Sidna Ɛebdullah ben Ɛebbas, astaɣfirullah, yenna-ak, yenna-yas: "لبيك اللهم حجا عن شبرمة." Umbeɛd yeɣra-yas-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "أحججت عن نفسك؟" Yenna-yas: "Xaṭi ya Rasul Allah." Yenna-yas: "Ur ḥuǧǧeɣ ara nekk." Yenna-yas: "حج عن نفسك ثم حج بعد ذلك عن شبرمة." Deg lmeɛna meqqren amezwaru. Wa d amezwaru. Ilaq ad tḥuǧǧeḍ qbel. Lazem ad yili lɛebd-nni ara d-iḥuǧǧen ɣef wayeḍ-nni, ad yili iḥuǧǧ-d yakan netta. Umbeɛd lɛebd, ad nezwir deg lɛebd i yemmuten a ccix. Lɛebd i yemmuten ɛla cakilatayn, sin, yeɛni, n wudmawen. Yella lɛebd ara yesɛun lqudra, lwaḥi deg udrim, umbeɛd ur yewwiḍ ara ad iḥuǧǧ. Wagi ad nḥuǧǧ fell-as, ad s-d-neqḍu lferḍ-ines. Am winna i yellan, yeɛni, yettusayal matalan deg Remḍan, li'annu tusa-d yiwet n tmeṭṭut ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas: "Baba yella yesɛa lqudra d udrim, ma yella ad ḥuǧǧeɣ fell-as?" Yenna-yas: "دين الله أحق أن يقضى." Yenna-yas: "حج عن أبيك." Yella lɛebd iṭnin, ṭul lḥayat-is iɛac d lfaqir, matalan, neɣ d amuṭin, ur yefriḍ ara fell-as lḥeǧǧ. Nezmer ad nɛel fell-as lḥeǧǧ, walakin ad yettwaḥseb d nnafila. Yeɛni, mačči d lqeṭyan ara t-id-neqḍu, yeɛni, ɣef fell-as. Wamma lɛajiz, lɛajiz ɛla qawlayn deg lmadhab-nneɣ, yeɛni, lmadhab n Limam Malik, yella lqawl i d-iqqaren yezmer yiwen ad iḥuǧǧ ɣef lɛajiz, mi ara yili d nettan ara d-ifken, ara ixellṣen. Akka, wagi nezmer ad nḥuǧǧ fell-as, umbeɛd lɛejz-agi n laṭibba, d lɛurf lɛam ara iḥekmen, yeɛni, aniwi lɛejz i yellan ur t-yeǧǧi ara ad yaweḍ ɣer Mekka. Wamma, matalan, ad ddmeɣ deg idrimen-iw, wa ad ḥuǧǧeɣ fell-as, annect-agi, yeɛni, ur t-ḥebbden ara, yeɛni, lfuqaha. Lazem ad yili s lqudra-ines lmaliya, ad yili yezmer deg udrim, walakin d acu i yeǧǧan d ṣṣeḥḥa-ines kan. Ncallah, ǧayez bi'idnillahi tabaraka wa taɛala. Akka, akka, Rebbi, Docteur Buɛlam, ayen i d-tesleḥqeḍ ass-agi, d ayen imeɛnen, d ayen ad d-ifetḥen tiwwura n tussna, xerṣum waytmaten-nneɣ, imawlan-nneɣ, lḥeǧǧaǧ, ay iruḥen aseggas-agi. U ad d-nuɣal, ncallah, i nnuba i d-iteddun, ayen i d-iqqimen, ayen yeɛnan lḥeǧǧaǧ, mačči ḥaca tamsalt i d-nenna, yeɛnan tacerɛit, ḥetta tamsalt yeɛnan lecɣal neɣ leɛmal i yezmer ad ixdem yiwen dinna. Qbel ad nsali nnuba-agi, ad nesmekti daymen s l'adresse email tvcart@entv.dz. Ar dagi ad tejdeɛ ttwalat-nwen, u ncallah nnuba i d-iteddun ad nkemmel amecwar, ameslay ɣef timsal i d-yeɛnan lḥiǧ ar uxxam n Ṛebbi. Bqaw ɛla xir. Assalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.